Bayangkan, kamu sedang berada di tengah hutan, gelap, sunyi. Tiba-tiba, terdengar suara aneh, seperti nyanyian, seperti bisikan, tapi tidak ada siapa-siapa di sana. Mungkinkah ini suara roh gaib, atau ada sesuatu yang tidak kita ketahui? Di Kalimantan, ada sebuah gunung yang menyimpan misteri. Namanya Gunung Ketepu, dan penduduk setempat percaya gunung ini bisa bernyanyi. Fenomena aneh ini sering terjadi di malam hari. Banyak orang melaporkan mendengar suara mendengung, seperti suara seseorang yang bersenandung. Tapi, dari mana suara ini berasal? Ada yang bilang ini suara roh penjaga gunung. Ada legenda suku Dayak yang menyebutkan bahwa gunung ini dihuni makhluk halus. Tapi para ilmuwan punya teori lain. Penjelasan ilmiah. Suara ini mungkin berasal dari pergerakan angin yang melewati celah-celah batuan, atau dari aktivitas geotermal di dalam gunung. Fenomena serupa pernah terjadi di beberapa tempat di dunia, seperti bukit pasir bernyanyi di Cairn dan gurun di As. Jadi, apakah ini benar-benar suara alam? Atau ada sesuatu yang lebih misterius? Coba kamu dengarkan rekaman suara gunung ini di bagian akhir video dan tulis di komentar, apakah kamu juga bisa mendengar suara bernyanyi? Jangan lupa like video ini dan subscribe agar tidak ketinggalan fakta unik lainnya.